mungkin banyak yang belum tahu juga mengenai apa sih itu bruxism gitu ya. Bruxism merupakan suatu kebiasaan seperti menggerakkan gigi atau menggertak-gertakkan gigi sehingga gigi atas dan gigi bawah itu terkikis. Nah, apabila kita lakukan gerakan seperti itu terus-menerus, yang akan terjadi apa? Yang akan terjadi enamel kita akan terkikis sehingga giginya akan menjadi sensitif ataupun gigi itu menjadi lebih pendek-pendek. Jawabannya adalah bisa banget gitu ya, justru menguntungkan untuk pasien-pasien yang bruxism. Dengan adanya clear aligner rata lebih bisa meminimalisir efek yang dihasilkan dari tindakan bruxism itu. Seperti yang kita tahu, ada penghalang di antara gigi sehingga apabila kita melakukan menggertakkan gigi itu tidak langsung terkena pada gigi tersebut, tapi yang terkena adalah pada plastiknya. Jadi bisa menghambat kerusakan yang terjadi pada gigi yang diakibatkan oleh bruxism. Untuk bruxism sendiri, karena ini dilakukannya secara tidak sadar dan merupakan salah satu kebiasaan buruk di malam hari, jadi tidak bisa dihilangkan, hanya bisa diminimalisir. Oleh karena itu, apabila memang kalian indikasi untuk menggunakan clear aligner rata, ini akan sangat membantu sekali untuk meringankan habit dari bruxism itu sendiri.